Hola niños, hoy vamos a contar un cuento del Cuenticos de Buenas noches que se llama Ronquidos. Fue escrito por Michael Rosen y Jonathan Langley. Ronquidos. Todo estaba en silencio en la granja. Gato estaba dormido. Perro estaba dormido. Vaca estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos sus cerditos también. Oveja estaba dormida. Todo estaba en silencio hasta que... Y gato se despertó. Y vaca se despertó. Y oveja se despertó. Y cerdita se despertó. Y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que el perro deje de roncar?, dijo el gato. Ya sé, dijo vaca, y vaca se acercó al perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de perro. Pero el perro siguió roncando. Ya sé, dijo oveja, y oveja se acercó al perro y ¡bú!, le gritó en la oreja del perro. Ya sé, dijo el gato, ¿por qué no le cantamos? Y tal vez así deje de roncar y nosotros podemos ir a dormir otra vez. Entonces gato hizo miau, miau. Y vaca hizo mu, mu. Y oveja hizo be, be. Y cerdita hizo ay, ay, ay. Y todos los cerditos hicieron ay, ay, ay. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡Cocorocó! ¡Cocorocó! Y Perro saltó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero gato, vaca y oveja y cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y este ronquido cuento ha terminado.